nado. Nggak ngerti orang sekolah orang bahasa Inggris. Jadi ikoko yo bintang bahasa Inggris dah. Yo nak main do lamia, yo nak main ungge ketek modang do lamia, yo yang gadang cari lamia. Kok ni layar bang. Enggak puak lamia, enggak puak sama di Woi, daripada kau nak do mengawalan kau do jando taruh ini. Daripada Baiklah Yuki. Yuki laku. Celek Yuki, cadang kau keluar. laku. Ini kangen orang dah. Udah kau nak laku bro. Kak Suci, kalau orang kapu aku yo maka tata kapi. Burung hantu. Ada apa? Yo, tapi de paho jo paru ye kak. Aja yo. Paja itu banyak masalah mah. Jangan ndak nyo masalah di Sumbar ko yo sana. Ndak masalah. Aden pun pacakan yang binatang sadonyo. Isiannya ndak masalahnya. Emang batua. Emang yo den pacakai orang tapi yang binatang sadonyo yang orang kan ada den pacakai dah. Contohe panjuluye. Lah selamuan tadi makawan inyo ndak pernah den pacakai inyo doh. Deden tahu inyo manusia ndak modeng do lamia. Ada selamuku ndak pernah bawaan ke panjuluye doh. Rosa Lawe sih yang utak kurang aja ndak pernah ada bawaan doh. Dia masih apa tapi lamia meminta. Oh, aja mau bawa Rosa Lawe itu kawan den mah. Nio kawan nang ndak peduli den bagak dia sabit namo. Bawa Rosa Lawe kawan den tu mah. Nio kawan nang nio kudu biliang ni apa? Mak tagang sekali dua dah takui den do. Nah, tagang sekali dua je si Lawe tu ah. Lah, sabale dua leh kalian karajo kalian tu nyo. Oh jangan kabui kau Yoki. Pajak ketek sombong amak aja saya jawab apa semua mengaji jawab dulu mah. Tubuh pajak sombong ko sana, Uye ba ako nak madok ka Yuki. Yo pajak ko ako nak punya ali bro. Waden lebih menyimak dan gitu. Aden calik ko antan payah dan menyimak. Nyo bang panjulu ye ma, inyo punya utak kalau main PK ko. Nah samo jo lami ada do panik nak wede. Yang mensupport ang li ada belamia nak do kan kabau baru ana mensupport angnya. Pak guys, kata layar guys, panenyo kan alang buka dan Yuki janda nak 2, Yuki janda nak 3 muncang baciri pemasalah Sumbar. Lai dapet yang sesuatu lah yang kecean. Haters dan orang dak bapiti enggak. Haters dan tuh sadonyo orang-orang dak bapiti. Jadi percuma ngambil hatinya ndak bisa mantop up do enggak. Nado dia menyampai fakta, nado membiak dia menyampai fakta. Niwang sabui fakta atau bagaimanapun. Intinya nado faedah deh ang deh. Ada mengecek fakta real. Kecuali yang mendapet deh nyoiko segala macam. Nado yang dapet apa-apa yang ada yang kalau dapet sakit hati fakta itu maharuan kalikan. Ini non fakta ke disabui. Ini mengungkap kefaktaan. Niwang ungkap kefaktaan, niwang ungkap model apapun, tetap kalah lah, tetap di bawah telapak kaki den. Indah gak bisa memotong star Yuki Arlen doli tawang. Ala balumu yang di TikTok ko indah ayo kunjuang ang naiya deh. Panjulu ye lah, lain naiya aja namu taruh Facebook Pro-nya doh. Dari malamnya apa lagi kasawa ang menafkahi biniang. Oi, alun manga kau di dunia seni Sumbar kau ada apa kecipu di dunia seni Sumbar mari kau. Yuki. Mangangin kantang karaja. Mangangin kantang karaja. Oh nya sabui alun manga intinya ang redup. Alun manga kau lai. Yo, mau manga-mangang di Sumbar intinya ang redup. Intinya ang redup walaupun ang ngece alun manga ja sok suhu gayang banyak na sok suhu leh. Nah, nak tambah sakit juga tiang. Nak tambah sakit juga tiang. Senior. Ada sakit. Oi, alun ngomanga kau di Facebook, ada ngomanga kau di dunia seni Sumbar kau lah mah. Alah tabang nama den mah itu ah. Asal kau tahu. Ya? Kok dia nak kenal, dia tahu Panjuluye duluan. Dia pernah kau manggung konser di panggung Gadang Megah, dia pernah kau? Nggak pernah kan? Nggak pernah, bana yang penting oke dia melebihi harga tarif hari itu mah.